Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Kita masih diberi nikmat sehat dan nikmat sempat sehingga kita bisa berjumpa lagi di channel ini, yaitu channel Kita Punya Info. Kita Punya Info akan selalu saling berbagi informasi yang mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semua. Apabila Anda menyukai video ini, silahkan tonton sampai habis, kemudian tekan tombol like. Dan bagi yang belum subscribe, silakan tekan tombol subscribe dan jangan lupa tekan tombol loncengnya, karena dengan menekan tombol lonceng berarti Anda orang pertama yang akan menonton video-video berikutnya. Sesuai janji saya di video sebelumnya, di video ini saya akan berbagi informasi yang perlu diingat. Ini sekedar berbagi, bukan menggurui Anda, bukan mengajarkan Anda, karena di luar sana banyak ahlinya di bidang ini. Dan seandainya nanti ada yang perlu diskusikan, kita berdiskusi di kolom komentar di bawah ini. Silakan tulis di kolom komentar di bawah ini. Langsung saja, tidak perpanjang durasi, di kesempatan ini kita akan membahas titik akupressure pada keluhan batuk pilek. Seperti kita ketahui sebelumnya, di video sebelumnya, apa itu akupressure? Baiklah, kita akan mereview sejenak tentang akupressure. Diharapkan bagi yang belum menyaksikan video sebelumnya, silakan tonton video sebelumnya ya. Akupressure adalah salah satu jenis cara perawatan kesehatan tradisional. Keterampilannya dilakukan melalui teknik penekanan di permukaan tubuh pada titik-titik akupuntur atau titik-titik tertentu dengan menggunakan jari atau bagian tubuh lainnya atau alat bantu yang berujung tumpul, dengan tujuan untuk perawatan kesehatan. Teknik penekanan pada akupressure yaitu ditekan sebanyak 30 kali hitungan sampai terasa ngilu dan dilakukan 1-2 kali dalam sehari. Alat yang digunakan yaitu bisa menggunakan jari, telapak tangan, dengan siku, ataupun alat bantu lainnya yang berujung tumpul. Bahan yang digunakan bisa menggunakan minyak atau untuk sebagai sekedar pelicin. Jadi langsung saja di kesempatan ini kita tidak membahas teori-teori akupressure, tapi langsung coba mempraktekkan titik-titik akupressure pada keluhan batuk pilek. Di mana pada batuk pilek bisa dilakukan penekanan atau pengurutan di titik akupressure yang paling, yaitu nama titiknya ada LU77, ST40, LI20, dan BL13, serta dapat ditambahkan dengan LI4 dan ST36. Di mana saja titik-titik tersebut? Mari kita lihat. Titik akupressure LU77 yaitu pemijatnya pada lokasi yang letaknya 2 jari di atas pergelangan tangan, segaris lurus dengan ibu jari tangan, yaitu di cara mencarinya yang mudah seperti ini. Jari di pergelangan tangan. Oke. Untuk ST40 maksudnya, yaitu lokasinya terletak pada pertengahan antara tempurung lutut dan mata kaki luar. 2 jari ke sisi luar dari tulang kering. Ini seperti di video dan foto di samping ini. Untuk LI20 yaitu karena kita melakukan pemijatan pada batuk pilek, tentu saja ada yang berkaitan dengan hidung, jalur pernapasan, yaitu LI20 lokasinya terletak di samping cuping hidung kanan dan kiri, kanan kiri. Kita lakukan pemijatan sebanyak 30 kali, ataupun pengurutan bisa, pemijatan bisa dengan cara ditekan. Kemudian BL13 lokasinya terdapat 2 jari ke arah lateral atau arah luar dari ruas tulang punggung ketiga. Nah ini mungkin titik ini bisa dilakukan oleh kawan atau kita sendiri ya. Itulah 4 titik untuk penekanan atau pemijatan di batuk pilek, dan bisa kita tambahkan dengan 2 titik lagi, yaitu di titik LI4. Ya, titik L4 yaitu lokasinya terletak di punggung
tangan pada tonjolan tertinggi ketika ibu jari dan telunjuk dirapatkan. Oke, dirapatkan. Kemudian ST36 yaitu titik di mana bawah tonjolan tulang sisi bawah luar lutut atau 4 jari di bawah lutut, 4 jari dari ujung lutut ya, di tepi luar tulang kering di atas ST40 tadi ya, untuk ST36. Itulah tadi titik-titik akupresur yang bisa dilakukan penekanan atau pemijatan pada keluhan batu pilek. Bisa dilakukan oleh bantuan orang lain ataupun dilakukan oleh kita sendiri secara mandiri yaitu. Dan yang kemudian yang perlu diperhatikan yaitu kekuatan penekanan, yaitu dengan sampai perubahan warna kuku penekanannya. Jangan terlalu kuat, kemudian jangan pula kuat, dan perhatikan kondisi pasien yang kita pijat ataupun kawan kita yang kita pijat, ataupun kita lebih baik memang dilakukan sendiri, jadi kita tahu penekanan mana yang terasa enak dan mana yang pas titiknya. Hanya sedikit mereview yaitu kondisi-kondisi yang tidak bisa atau tidak dianjurkan untuk tindakan akupresur. Di antaranya yaitu terlalu lapar ataupun terlalu kenyang, kemudian emosi yang labil, kemudian pada ibu hamil beberapa titik akupresur yang tidak boleh dipijat, di antaranya di perut bagian bawah, kemudian punggung tangan ataupun bahu. Kemudian tubuh yang sangat lemah juga tidak dianjurkan untuk akupresur. Kemudian anak-anak yang tidak kooperatif jangan kita paksakan untuk melakukan akupresur. Kemudian anak dalam keadaan yang sedang sakit ataupun lagi sakit parah jangan kita lakukan akupresur. Hanya sekedar mengingatkan kembali yaitu kontraindikasi yang tidak boleh dilakukan akupresur tadi. Untuk di video sebelumnya sudah ada, yaitu pada keadaan gawat darurat, kasus yang perlu pembedahan tidak boleh dilakukan akupresur. Kemudian kanker, kemudian penyakit akibat hubungan seksual, penyakit infeksi, penggunaan obat-obatan pengencer darah itu tidak bisa. Kemudian penggunaan obat pengencer darah, kemudian diketahuinya ada kelainan pembekuan darah juga tidak bisa. Kemudian daerah luka bakar atau luka borok atau luka parut ya otomatis ya di situ tidak bisa dilakukan penekanan atau tidak bisa dilakukan tindakan akupresur. Demikianlah titik akupresur yang bisa dilakukan untuk batu pilek, untuk keluhan batu pilek. Semoga bermanfaat. Silakan Anda share ke teman saudara dan ke semuanya yang Anda kenal. Silakan di-share. Kita sama-sama berbagi informasi dan semoga ada manfaatnya. Dan sampai ketemu lagi di video selanjutnya tentang titik akupresur pada keluhan penyakit-penyakit lain atau keluhan yang lainnya. Terima kasih dan saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.